E construccion di MFA Paradera a conoce un punto importante ora a cuminsa basha e pilarnan di edificio. E di dos den un serie di cinco edificio multifuncional cu lo centralisa diferente servicionan den bario importante. Wel den aproximadamente 6 luna e asina yama acomodacion multifuncional lo mester ta cla pa opera. Prome Minister a pasa haci un inspeccion di e trabounan andando. Y pa nos esaki ta hopi importante pasobra awo nos cuminsa mira cu e construccion ta tumando forma y nos por cuminsa proyecta un fecha cu nos keda cla y cu por tin apertura. Papiando cu e arkitecto, señor Yugal Cruz, papiando cu señor Anthony Thiel di Thiel Corporation, cu ta construi e edificio. Tur dos ta calcula cu rond di juli e edificio lo ta cla y pa rond di augustus, Shamil Werleman, cu ta encarga pa e parti di gobierno, pa e MFA aki, ta calcula tambe cu nos por verhuis hulpbestuurskantoor di Paradera pa aki. Por lo tanto, otro momento bunita, mas cu Noord a experiencia. Tot zover cu nos ta bashando ringbalken, e ultimo ringbalken di piso di mas ariba. Dus ta finalisando e bashamento pa otro siman caba. Y ya ta preparando pa e stalen liggers dan, e stalen balken yega caba pa e dak. Dus esey nos ta bezig cu ne tambe. Dus dentro di poco awor nos ta expect pa continua cu e dak y acabado. Ya e pleisterwerk ta tuma luga di paden. Pleisterwerk ta continua pronto cu e parti pafor tambe. Dus bayendo segun e planning nobo aki nan. Dus. Actualmente bo por wak cu HBK ta full entusiasmo drenta aki den. Nos ta papiando eigenlijk tambe cu un par di manera DPL, sociale zaken, un psicologo, un dokter tambe. Manera cu nos por comprende cu na mid juli, cuminsamento di augustus, nos lo por ta drentando aki den. Mi ta kere cu esaki ta un di MFA blijkbaar basta bunita. Kiermen mi lo kier cu pueblo di Paradera lo ta hopi satisfecho cu MFA Paradera. Y diferente departamento tambe ya caba a duna nan indicacion di kier ta aki den. Nos ta cerando e acuerdo y nos lo bin back pa duna informacion riba cua ta e departamento exacto cu lo ta aki den tambe. Sociale zaken sigur, departamento di labor sigur, ta departamento nobo banda di esunnan cu nos tin caba na MFA. Well, tur proyecto en berdad tin su reto. Aki nan nos a un par di reto tambe cu e dakstructuur. Dus vooral cu e stalen liggers nan tambe. Y nos a haci cambio nan den e dak, net pa cu construccion y despues nos a bin topa cu y nos tin cu pensa mas miho un par di detaye nan. Con ta hook up un stalen balk mas miho posibel, so no tin diferente helling, dus diferente angulo nan den e dak. Dus mester tene cuenta cu y nos tur a sinta varios biaha na mesa cu nos papia nos directie, cu DOW, tambe contratista y tur a duna di nan banda pa asina nos por yega na solucion practico pa gana tempo tambe den proyecto. Well, mi a keda hopi impresiona cu e gebouw. E ta hopi ruim, daarbij tin basta departamento den dje. E parti importante ta cu hulpbestuurkantoor ta lo por duna un miho servicio awo den un gebouw cu ta hopi mas grandi. Paso actualmente caminda cu nos ta hopi krap. Nos ta partiendo cu belasting, dus bo por imagina bo e drukte tur hende riba otro, pero aki nan nos sigur por bay duna un hopi mas bon servicio. Y tur esaki tambe haci cu e edificio aki ta bay cumpli un meta hopi, hopi importante, tanto di servicio, pero tambe di encuentro di nos ciudadanonan aki na Paradera. Nos ta contento, e tin funcion tambe di biblioteca y caminda cu muchanan por studia y tambe e tin area nan caminda cu hobennan por practica arte, cultura, musica y tur esaki ta locual nos a tende tambe di bario di nos a inicia e proceso pa mira na kico tur edificio aki lo mester cumpli pa satisface e necesidad di bario y super contento. Tin biaha parce largo, pero awor nos mira cu juli nos por keda cla cu MFA Paradera. Santa Cruz ta den e ultimo diseño, nos tin toch basta reto cu e nivel di tereno. Savaneta ta practicamente cla, den dia cu nos firma. Ku e kompania di konstrukshon ku ya a wòrdu eskohí kaba, i ora ei ta kuminsá ku Sabaneta. Sigur sigur den e luna aki di febrüari konstrukshon di Sabaneta ta inisiá i San Nicolas tambe ta den e último fase pa e diseño i mi ta spera pa final di aña tur esnan ku ta hopi avansá ta habrí òf nan ta den pleno konstrukshon pa otro aña, esunnan ku kuminsá konstrukshon e aña aki por wòrdu habrí otro aña tambe. Por nos a haya dos tres kurso pa mihó servisio i nan tambe ta hopi kontento ku nos ta bai haya un gebou nobo por fin pa duna mihó servisio. Esei ta nan tur ta nos tur ta entusiasmá eigentlik. Nos ta bezig ta wak awor na unda nos por ubiká un bisa un MFA na Dakota. Nos a hiba e promé kombersashon ku SOGA kaba pa mira si nan lo ta interesá pa konstruí un MFA asina. Nos ta mirando den sentro di Dakota tin un área unda ántes tabata bouwmaatschappij, kaminda ku nos kier por ta kombiná un MFA huntu ku un kancha deportivo di futbòl manera ku nos a kaba hasi na Madiki i Bushiri. Na otro banda, Sentro di Bario Dakota tambe ta mustrando hopi interes pa lokual ta trata un kancha di futbòl manera ku tin na Bushiri Dakota. E mene interes ta grandi, ta unda nos ta bai ubiká un edifisio i e diferente fasilidatnan di rekreo i deporte ku nos tin programá pa e aña aki wòrdu konstruí. I esei naturalmente semper ta un proseso ku nos ta involví e siudadanonan mes. Nos ta bayendo Dakota ku diferente proposishon pa skucha e siudadano di Dakota pa hasi eskohensia tambe di unda un MFA pa Dakota lo ta mas deseá pa e siudadanonan di Dakota.